Nshuti bakunzi b'urubuga rw'intara ya Gitega, turamukije twongera tubaha ikaze. Kuri wa kabiri igitega habereye uruganda rwatunganijwe n'ubushikiranganji bw'imigenderanire y'Uburundi n'ayandi makungu hamwe no gufashanya mu iterambere kuri ba buramatari na ba musitanteri b'intara za Gitega, Karusi, Muramvya, Bururi, Ruyigi, Cankuzo, Makamba na Rutana mu ntumbero yo kubasigurira umugambi w'iterambere w'abarundi baba hanze y'igihugu. Ferdinand Barishikako, icariho c'umushikiranganji, yamenyesheje ko iterambere ry'igihugu riraba bose na cane cane mu kwerekana uruhara rw'abarundi barangurira imirimo yabo mu mahanga. Yasavye ko abajeje intwaro mu ntara no mu makomine bokwitaho kumenya ibikorwa abarundi baba mu makungu barangura mu guterera mu iterambere ry'aho bavuka ndetse no mwishigwa mu ngiro ry'umugambi w'igihugu Plan National de Développement 2018 2027. Arongera akamenyesha ko abarundi bari mu makungu, diaspora, baterera cyane mu iterambere ry'igihugu. Nk'uko mwavyumvise, uyu mugambi ufise ihangiro ryo kuzana akarusho mu iterambere ry'ibikorwa abarundi baba mu mahanga barangurira aha mu gihugu cacu. Mwaronse akaryo keza ko guhanahana ivyiyumviro kuri uyu mugambi mukuru w'igihugu, kandi intererano zanyu zabaye ingirakamaro. Ibiganiro vyabereye ngaha rero vyabaye ingirakamaro nk'uko mpeje kubivuga, kandi vyadushikanye ku zindi ngingo twokwisunga kugira ngo dufatikanije n'abarundi baba mu mahanga igihugu cacu gitere imbere bimwe biboneka kandi bishimishije. Nk'uko vyashikirijwe na baburamatari hamwe na bamwe mu baserukiye intara bari muri iyo nama, bavuga ko ibitari bike bimaze kurangurwa n'abarundi baba mu mahanga. Aha twovuga nko guterera mu nyubako zitandukanye, gutanga ibikoresho bitandukanye ku mashuri no ku mavuriro, ndetse no mu kurangura imigambi itandukanye y'iterambere ihaye ishusho nziza intara n'amakomine bavukamwo. Barongera bakavuga ko uruhara n'intererano z'abarundi baba mu mahanga mu gushigira ibikorwa by'iterambere ari kimwe mu bigaragaza ko abarundi bakunda igihugu cabo, bagahamagarira abagifise umutima wo kuvuga nabi igihugu cabibarutse kwikubita agashi. Ku bijanye nuko imigambi y'abarundi barangurira imirimo yabo mu makungu idashika kw'ihangiro, Ferdinand Bashikako avuga ko ari uko kenshi abo bizigira ngo babakurikiranire imigambi yabo babahemukira. Abahamagarira kwizigira abajeje intwaro uhereye ku mitumba no gushika kuri ba buramatari kugira baze babakurikiranire imigambi yabo. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.